Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa llulla maqilla mata llaqtanchikpa awqankichik wawqillaykuna pallaykuna chayaramuchkanchik kunan 19 mayo killa, 19 mayo killa, mayo killapas ripukuchkanña. Kay huknin semanallaña, chunka punchawchallaña faltachkan ripukunanpaq, horanchikpas 8:08 de la noche wawqillaykuna pallaykuna punto chaykamuchkanchik riki willakuykunata qipirikuykuspa. Chaynaqa riki willakuykunata chiqapchasunchik, taytanchikpa sutinpi punta qallariypiqa rimakuykuylla lluqsiykamuchkanchik a través redes sociales, plataformas digitales, chaynataq riki seguramente cualquier momento enlace a través de frecuencias 100.5 y 89.7 Radio Agricultura. Bien, chaynaqa riki wawqillaykuna pallaykuna chiqapchaymanña yaykullasunchik. Kay willakuy riki tumpa llaki ayllukunapaq más que nada, pero lliwya riki niykusunchik wiñaypaq ripukunki nispa wawqillaykuna pallaykuna pimanta rimachkanchik kay tayta Yuri, Yuri Gutiérrez, allin runa, allin runa, allin runa nispam sutiyachaqku, paymi ex alcalde de la Municipalidad Provincial de Huamanga. Paymantami kunan actual alcalde Juan Carlos Arango chaskirqa cargota. Paynalla seguramente politicapi kanman karqa, pero unquspan riki ya politicamanta anchurikurqa porque sutinchachkarqaku minam siguinqa politicapi nispa. Unayña wawqillaykuna pallaykuna paymanta rimarqanchik de que UCIpi tarikuchkarqa. Limapi UCIpi tarikuchkarqa. Más bien unaycharaq kawsachaykun, ñuqaq chay fichakunalla wañukunqañachiki o wañukunñachiki nispa piensallachkarqani. Pero manayá riki wañukusqachu, chayraq wañukullan wawqillaykuna pallaykuna, chayraq wañukullan kay tayta alcalde Yuri Gutiérrez Gutiérrez hina Lima llaqtapi kunan 19 de mayo, mayo killa apakun kay tayta alcaldeta arquitecto Yuri Gutiérrez Gutiérrez. Kunansi 6 horas achikyay pachata tutapayta wawqillaykuna Limapi wañukunman kasqa. Payriki tarikullachkarqa kay Unidad de Cuidados Intensivos Instituto Nacional de Enfermedades Neoplásicos INEM. Chay INEMpi kaqkunaqa yachasqanchik hina cancerniyuqkunamiki. Chay unaña rikaw chay especial unquykuna kan cáncer kaqlla chaymiki neoplásica nichkanmiki. Chay chaypi riki tarikullarqa chay INEMpi atendichikuspan kunan riki wañukullan, paysi riki nacinman kasqa 5 de mayo de 1964, 64 watapiraq. Mana llumpay machuraqchu wawqillaykuna pallaykuna, allin allin maqtallanpiraqmi kachkanqa. Pero ahí está 2019 a 22 alcalde karqa, ari chaymantam Juan Carlos Arango chaskirqa nichkanchikmiki. Payqa urbanista ninku, estudianman kasqa Limapi, Ricardo Palmapi, chayntaq riki participasqa riki como restaurador, rehabilitador de Universidad Federal Bahía, Instituto Brasilense de Patrimonio Cultural, chaykunapi llamkapakurqa, pero alcaldeman lanzakusun nispa alcaldeman yaykurqa, hinaspa ganarurqa, incluso chaqay incluso Naciones Unidas, desde UNESCO wawqillaykuna pallaykuna, desde UNESCO riki kay como restaurador, chay punta abuelokunapa rurasqan wasikuna allichaq kasqanrayku reconocimientota qurqaku nichkan rikaw. Pero kunan riki wañukullanña, mana yachachkanchikraqchu kaymanchu apamunqaku velakunanpaq, kunan chayraq riki papelninkunata hurqunku seguramente. Kunan icha apuramanchu hurquruspa ña velachkankuña kunan, mana chay yachakunraqchu, único sentido pésame chaylla riki wawqillaykuna pallaykuna kachkan lliw kay Huamangapi kaqkunapaq diferentes medios de comunicación, yaqa llapan kay Huamangapi plataforma digital lliwcha kay tayta Yuripa wañukusqanta chay sentido pésame nisqanta riki churaykamun, incluso gobierno regional ita gobierno regional riki wawqillaykuna kay municipalidad kayna kay ukupi tiyasqan fotowan, ahí está un pésame del gobierno regional de Ayacucho, kay logontin, logontin kay Facebook, X, TikTok, no sé, imakuna kachkanpas, ahí está también. Hinama chayna wañuyqa wawqillaykuna pallaykuna manam riki wañuyqa pitapas amaya qamqa qampaqqa wañuy kanchu ninchuma, sino lliwtamiki wañuy qawapayawachkanchik tutapas punchawpas. Wakiq wañukuq wañukuchkanku hasta puñuykuspallapas wawqillaykuna pallaykuna. Pisiparunku hinaspa chay samachaykunku chayllapimi quedarunku ari huk ayllupas chayna unay wataña pero pasaron. Chayna riki qhipinta riki feriaman, feriante qhipinta riki astasqa hinaspansi pisipachaykuspan justo carretera kay Vía Los Libertadores chay urbachanpi yachan riki justo pisipachaykuspa samachaykun riki hina qhipintin riki samachaykuy chayllapi quedarusqa wawqillaykuna pallaykuna. Carro ganaruwanqa nispach apurawman riki astarqa hinaspa chay pisiparurqa hinas chayllapi chawpi ñanpi subidachapi bultonta qhipikuykuspalla chaypi wañukullasqa wawqillaykuna pallaykuna. Chaynam wañuyqa riki maypipas tariykuwanchik purikusqanchikpipas. Bueno, chay purikusqakunapi o kay accidente de tránsito ninchik kay municipal provincial Huamangapapas kayna huk sentido pésame chayta llapan kayman churaykusunchik. Ay, kay chaman municipal provincial Huamangapata. Chay accidentekunaqa chaykunaqa bueno, es huk qunqaymanta hinaptin riki a veces llaki riki mana yachakuchkaqta. Pero mientras unquywanñataqmi ña yachakunkiña, ña doctor niykunqaña, ¿sabes qué? Preparakuychikña. Maymi atendisqanchikkamach atendisunchik ya solamente con allin kawsakunallanpaqña riki yanapachaykusunchik. Ichapas compañawaswanraq unaycharaq nispakuna a veces wawqillaykuna pallaykuna medicokuna o doctorkunapas niykurunku riki. Hinaptinqa yachanchikña incluso preparakunchikña wawqillaykuna pallaykuna ña preparakusqaña suyanchik. Hinaspa riki ya wañukunqaña nispa ayllukunapas ya casi listo listochallaña cualquier momento incluso qawan qawanllaña riki unquy kaptinqa wawqillaykuna pallaykuna chay unquchikuqkunam yachanchik riki, ¿no? Según kay willakuyman hina niwachkanchik ari chisi tutas paro cardíaco hapirusqa paro cardíaco. Hinaptin atendichkarqaku chay paro cardíacomanta hinaptin trempanoqa riki ya manaña riki aguantasqañachu chayna nichkanku. Hina chay hospitalpi kachkaptin riki paro cardíacoña qururqa chaynapi wañukullan riki. Mana yachanchikchu imawanya unqunman karqa porque sichum enemi kaspaqa cancerwanchik ima cancerwanpas unqullarqa riki. Bien, wawqillaykuna, pallaykuna, chaynam kay llaki riki. Pitapas maytapas qatiwachkanchikyá haykataq riqsisqanchikkuna, wawqillaykuna, pallaykuna, kay sentido pésame nisqankunata riki apachimuchkanku. Nichkarqanchik haykataq riqsisqanchikkuna wañukunku, manam wañuymantaqa pipas iskapan chayta, también Tambillos, municipalidad distrital de Tambillos, yaqa llapan, yaqa llapan kay incluso medio de comunicación chay sentido pesamenta ruruchkayta de Tambillo, wawqillaykuna, pallaykuna. Lliwpatayna churaykamusunchik kay chaman sentido pesamenkuta. Paykunam paykunam apachimun nichkanchikmiki. Incluso lo mismo Radio Agricultura chaypi kaypi kachkanña sutinpas. Bien, ari chaynama wañukuy wawqillaykuna, chaynama wañukuy 62 watayuqmi karqa nichkankumiki. 69 watayuq chaynallam wañukun, 60llanman chayarullan ñaka ñakayta. Hinaspaqa wañuchakullanña. Bien, chaynaqa rimarisuntaq wawqillaykuna, pallaykuna, rimarisuntaq. A ver, aquí si hay alguito más. Kay kaypi niwasunpas maypi pampakunantapas manam kachkanchu chaymanta partemanta chay chaypi tarikullankichik hinataq anunciaswanchik. Pero aunque manachu ñuqanchikkunaq compañasunchu. Bien, más mejor willakuykunaman yaykusunchik. Kaynallataq ñaqa wawqillaykuna, pallaykuna, pachakuyupas. Principalmente Icapi kaqkunata mancharichin wawqillaykuna, pallaykuna. Principalmente Icapi kaqkuna. Imaynam nichkanchik principalmente Icapi kaqkunata? Porque Icapiya chay pachakuyuqa pasakurullan. Hinaspa como pachakuyuq kaylawman waklawman puririn y kay Huamangapipas tumpata taspikachanraq rik, especialmente piso wasikuna kuyukachanraq. Limakama chayarun, kay Ayacuchokama chayarun, Arequipa, Arequipakama hina chayan, pero mana Arequipa sino kay hananiqkama. Imaynanpitaq chay musyanchik yaqa lliw muyuriqpi kay Ica muyuriqninpi, porque 6.1 nichkanmi, suqtamanta hanaymanmiki, suqta nada yapachayuq nisunchik. Suqta nada yapachayuq ari suqtamanta qanchiskamaqa riki wasikuna wichirichiymi, cuidakuspaqa manam accidentepas kiripas pasasunkichu, pero qanchismi kirisqa kachkanku nichkankuchus wawqillaykuna, pallaykuna, seguramente rumikuna wichirispa hapirqarin o pirqakuna wichispa hapirqarin. Porque kay pachakuyu pasakusqanwan wawqillaykuna, kaypi kachkanqa kaypi Ica, kaypim pasakurusqa. Wawqillaykuna, pallaykuna, Ica llaqta urachampiraq, nis urachampiraq lamar qucha lawpi. Nazcachu kaypi kachkan, urachapiraq kaypiraqmi Ica kachkan, kaychapi hinas kay urachapiraq kasqa riki. Chaymi tukuy kay muyuriqta riki taspikacharin wawqillaykuna, pallaykuna. Atin Huaytará, Castrovirreyna, chay Uticrapo ninchik más riqsisqa Uticrapo, chaykunatas taspikacharispan hasta rumikunatapas ñanman lliw mastarullan wawqillaykuna, pallaykuna. May suyukunapi sintikurqa nichkayta Lima, Huancavelica, Ayacucho, Arequipa, incluso hasta Apurímac chayarusqa wawqillaykuna, pallaykuna, Apurímac riki ya nisyu karuñam wawqillaykuna, pallaykuna. Hasta Apurímac, Arequipa, Arequipapas sintisqaku nichkanmiki. Según cerca kasqan kay kay zona, kay niwachkanchik epicentro 41 kilómetros sur de ciudad de Ica niwachkanchik, 81 kilómetros de profundidad. Entonces, sintinchik riki, más cercapi kaqqa masta, más karuniqchapi kaqqa minusta, porque chay ondas de terremoto ninchu chaymiki taspiris taspiris purin wawqillaykuna, purinmi riki. Entonces, según cerca o más caro kasqanchikman hina chay atiyninta riki sintillasunchik. Huk wata Ikataqa allintam castigarurqa, pero kay hanay lawta wawqillaykuna pallaykuna Pisco lawtam allinta castigarurqa huk wata. Kunanqa más uraytaña riki pasarullan. Pero como es 6.1 mana nisyuchu, solamente chay débil wasinkunalla mana sumaq churasqakunalla riki kuyukacharirqa, hina taspikacharirqa, wichikacharirqa, rumikunam isqa kikillanmantapas wichikun riki para tiempo. Kaqay kaypi kaqay churaykusunchik kay videokunatañataq, ahí está. Kaychu wasiman iskapachkan wak chimpa, nakunapas dunas. Chay muhu ajo allpakunapas wichirisqa kaqay wawqillaykuna. Waqaya muhu ajo allpa sullmakamuchkan. Kay law wak law, ahí está. Mira, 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 Lain. Wa. Fuego está. Waqa puro ajolla riki montonakurun muhu wawqillaykuna muhu chaypi miki wak llaqtayarun. Mira, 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 Lain. A ver, huktawan qhawaykusunchik huk huk videotaña. Chayna videokuna puririchkan wawqillaykuna pallaykuna kaqaya kaypipas kay vidriokunatam ventanakunata chay qispinkunata lliw pakiparusqa aka esquinachankuna esquinachankuna. Layri lawkunachik chay imaynankuna chay wichikacharisqam wawqillaykuna pallaykuna pampapi kachkan wichisqa. Waqay wakpas allin challusqa wawqillaykuna ukumanta qhawarisqa. Urqukunapas ripukaykamusqa kay Ika muyuriq riki urqukuna chaqay waytaram urankuna ñankuna. A ver. A ver kaypi hina bullantin uyarisunchik. Ahí está, hasta ti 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 nisqaraqmi wawqillaykuna pallaykuna. Kaq kaypi kay fotopi qhawachkanchik, kaq kaypi alto pirqan wichikaykamusqa pampa mastarukusqa wawqillaykuna pallaykuna. Alto pirqan. Incluso pampapas kay llikikuykusqa riki chay kuyuywanchiki wa kuyuywan. Riki wawqillaykuna pallaykuna. A ver si tenemos otra imagen más. Ahí está, wawqillaykuna kay wasi ukupas alton chay taraqyunkuna, altopi chay imachakunapas chay churasqakuna. Wichikaykaramusqami wak pampapi mastaraykuchwan wawqillaykuna pallaykuna. A ver, qhawaykusunchik. Eso no es. Chay pachakuy pasayllatami hunta riki montonakurus qhawachkanku. Kaymi Universidad UTP, UTP chay alto altopi riki laqasqankuna sumaqcha kananpaq laqarqarinku riki especial losachakunata chaymi wichirukuykamusqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq incluso vía Los Libertadores ya riki wawqillaykuna rumikuna wichikaykamuptin carrokunapas sayarusqa, ahí está. Varados, no hay pase. Kaypiraq churaykusunchik. Chaykullaychik, chaykullaychik, kayta sumaq sitioman churachaykusaq. No hay pase, ya se atracó todo ya. Varados, no hay pase. A ver, ahora sí, ahora sí. Tukuruchunña, carrokuna sayakuchkan. Waknaña carro. Todo ya. Waknaña carro, wawqillaykuna, sisinaña sayakuchkan. Ah, hanay uray waknaña carro sayakuchkan altokunamanta waka. No hay pase, ya se atracó todo ya. Ya se entrampó todo nichkan wawqillaykuna pallaykuna. Hasta vía Los Libertadores ñaqaqa tardeykuqmanqa rumikunata wischukustinchik choferkunapas purikurqaku. Wakinqa pacienciachik wischunku riki, wakinqa riki hina hawa hawantachik purikun, vaya qhipay qatiqya wischuchun nisparaqpas, ahí está. Qhawachik kay urqupas wawqillaykuna pallaykuna, putututa rikuchkan Ika alton chay urqukuna. Deslizamiento de tierra en Huaytará. Tras el sismo de 6.1, algunas casas presentan rajaduras. Aunque Huaytaraqa riki Huancavelicamanña pertenece wawqillaykuna pallaykuna. Está wak urqukunapas. Alayrilla riki kachkan rumikuna chay altomanta wichirisqa putu tutukuykusqamiki. Ahí está, ya, fuerte niqchata riki kataqa 6.1 chay allin rumik wawqillaykuna pallaykuna allin rumi. Incluso rimaykuna kachkan limeñotam si manchachichkankuqa hayninpa chay nisyu pachakuy pasarun norte lado ¿entiendes? Lima cualquier momento, Lima En este cualquier momento momento podemos ver nichkanku. Los polvos que ha ocasionado en el cerro Yanajaja, en los diferentes lugares, la parte de frente en Huillo, así sucesivamente, ¿no? La población ha salido de sus casas, esperemos mantener la calma. Así está en este momento Huaytará. Esperemos que Defensa Civil haga el trabajo de inspección, haga las evaluaciones de los daños que ha ocasionado. Ahí está, evaluación ruwachun nichkan. Ah, nichkarqanchik limeñokunata manchachichkanku. Como ikat nishuta taspirinatin. Limata nichkan 8.8 en cualquier momento nispa, pero mana pasachkanchu. Ojalá chay manchachiylla kanman. Huk wata riki chay colonia tiempopiraq nisyuta pasarusqa Limataqa lliw mastarusqa nichkankumiki chaypi único escaparqa chay Cristo morado ninku chay chaymi procesionta ruwanku killantin chay Cristo moradonkuta chay taytachallas escaparusqa sanuchalla ninmiki wakinqa lliw riki mastarukusqa wasikunapas nin chayman chay reconstruccionta ruwarqaku chay wasikunañam kay colonia wasikunaqa nispami rimanku wawqillaykuna pallaykuna. Kaq kaypi kachkan huk fotopas kay mastarukusqa kay cementerio de Saraja. Cementerio chay michu rurasqan wawqillaykuna pallaykuna wichikuykusqa hasta llapa chay cajonkunapas chay féretro ninku mistrimaypi chay aya ukuyuq cajonkunapas kanan tukuy pampapi wawqillay kaypi kachkan a ver, a ver, a ver, manachus qhawasqanchikchu ahora sí, ahí está. Wiñaykachisunchik wawqillaykuna, ahí está, qhawaychik kaypi, aquí hay un féretro, aquí hay otro, kaypipas kachkan otro, kay hasta chay punta riki adobillamanta rurasqa kasqa chay michukuna. Qhipa kaqkunaqa cementochamantañam chaykunaqa mana sintinchu riki chayqa sumaq fierrochan rurasqaña. Punta kaq kaqay sutilla adobe. Sutilla adobe. Hasta féretros. Lliw tukuy pampapi ninmiki mastarukusqa pabellón. Kay cementerio chay wasipiqa riki por pabellones. Ay, chayna llakiymi wawqillaykuna pallaykuna Ica llaqtata pasarullan kunan. Ya wakiq medio de comunicacionkunapas chaqay riki willachkanku hasta cajonkunapas tukuy pampapi mastarukuptin nispami nichkanku. Hinaspa a ver, aquí tenemos responsable centro imatach kaypi niwanchikpas Icamanta masta qhawayta munachkanchik. Bueno, chayllataña qhawaykusunchik Icamanta. Costa lao principalmente o Limapi kaqkunata manchachichkanku, Limapi kayna nisyu pachakuyu pasaruchun 5 a 6, uf. Urqu lawpi wasikuna lliw mastarukunqa chaynata chay centro histórico de Lima chaypi wasikuna mastarukunqa nichkankumiki. Porque arí Limaqapi chay punta wasikunaqa chay alayrini hinallam riki kachkan adobemanta tapialmanta chay kincha ninkuchu chaykunawan ruraykusqalla hukpi unayña chay actividad karqaniku chay casa campesina kachkan riki kamas parque waqtachanpi riki en centro históricopi. Chaymi tumpachallata taspikacharin, tumpachallata riki. Chayllata, imaynan kunan kay Huamanga taspikacharin mana sintiyllata, chaynachallata, pero chay wasikuna, chay kinchamanta rurasqa wasikuna, antiguo wasikuna nisyutam chay taspikachakun wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi niq kani riki chay fichakunaraq nisyuta pasarunman kay wasiqa seguro mastakurunmanyá nispa. Lima chay centro histórico chinkarunman wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi kachkan huk imagen, a ver, kayta ya foto fotoya kachkan. Foto imagen. Es imagen nispaqa chay taytacha mamachapatataqmi ninku riki aw. A ver, vamos a ver kayta churaykusunchik wawqillaykuna pallaykuna. Un ratito, vamos a editar aquí. Porque kaypitaqmi atrasotataq kay logonta churaruspa kachiwachkanchik riki aw. Ahora sí. Kaq kaypi aunque ña logonkuta churakurunña, pero igual qawanallanchikpaq wawqillaykuna pallaykuna kay churachaykusunchik hinata. Qawaychikya kaynatam carreteraman riki rumikunata wichiykarachimusqa, eso no es cosa nada, cosa simple wawqillaykuna pallaykuna. Nishuta riki, imayna chay lluqlla tiempo achu allinta qaqakuna sullmakacharin, chay lluqllakuna apasqan chayta maquinariakuna limpian. Manachusmi kunan carrokunaq pasamurqachu, kay kunan tuta riqkuna achikyarunqakuchusmi waka Huaytarapi wawqillaykuna pallaykuna, porque no creo que hayan terminado de limpiar. Iskay rumita wischukacharispachu chay purichkanku, no sé, porque nichkan bloqueo de vía Los Libertadores nispami. Bloqueo vía Los Libertadores, zona Huaytará y Huancano, chaypi kayna qaqakuna wichirukuykun nichkankumiki. 6, incluso nichkan periodo inicial estimado 6.2 hasta 6.2 si kanman kasqa, kamas chay kasqanpi muyuriqkunapiñataq 6.1 y poco a poco riki según karunchakusqanman hina yapakurqa riki chay pachakuyu wawqillaykuna pallaykuna yapakurqa. A ver si tenemos un mapita, mapachata maskachkanchik, mapacha karqam, sino queqa icha hukta mas musuqchata tarirullayman nispataqmiki mana kasurqanichu, kunan necesitaruptinchikñataq kanchu. Hinama kay pachakuyukuna wawqillaykuna pallaykuna sapa wata masta yapakuchkan nichkankumiki kunan wata Limata riki Ikata nisunchik, Ikata riki taspikacharin hinaspa Limakama riki chayarin, ñuqanchik lawkama hasta kay Huamangakamapas chayarimun. Ay ni kay pachakuyuqa. Yachasqanchik hina yachanchik chay placa continental nisqanpi zona volcánica, zona del cinturón del fuego del Pacífico nispa nichkanku. Cinturón del fuego del Pacífico. Chayqa riki kay lamar qucha kay Océano Pacífico muyuriq riki imaynam kay ninaman wischuykunki huk kallanachata, kallanachata riqsinkichikchu kallanachata? Chay kallana nisqaqa qamkunaqa huktañas piensachkankichik. Groseriapas kantaqmi chay kallaña sutiyuq. Nichkarqanchik chay ninaman wischuykunchik chay tiqa kalanata nisunchikña mejor. Hinaptin isla chayna quedaron riki nina muyuriqpi, anchaynan chay cinturón fuego Pacífico. Chay kallanam chay placa marítima. Y chay patanñataq riki sansa. Y chay patan cercañataq son placas continentales. Chaynam riki kachkan wawqillaykuna pallaykuna kay chaynam kachkan kay pacha riki. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, bien, chaynaqa mas rimariykunaman yaykusunchik, ¿qué hora está ya? 8:35. Chayñataq kay panichanchikkuna iskay wawqillaykuna pallaykuna kay challwa mayupi chinkarun nichkanku. Qunqayllata riki mayu mirarikaykamusqa hinaspansi riki aparullan wawqillaykuna pallaykuna kay iskay panichallanchikta. Kay challwa mayu kay centro poblado de Junín Libertad nisqanpi kay distrito Llochegua Huanta nisqanpi mana kay challwa mayu kay Tambo waklawninpichu porque challwa mayukunaqa achkami kay Vinchospipas kan challwapampa challwanchikkunaqa challwa llaqtakunaqa achkamiki. Kay chinkaqkuna riki mama, a ver kaypinata qawaykusunchik, a ver si tiene, así está bien. Kay chinkaruqkunas kachkan kay mama Reina del a ver, a ver, a ver. Reina Pariona Cóndor. Chaynataq Albertina Gaspar Blas paykuna wawqillaykuna pallaykuna chay chinkaruq kachkan. Kay challwa mayu apakun kay iskay panchanchikkunata. Chay mayu riki mirarikaykamun kay nishu parachakuna riki kay punchawkuna parachaykamuchkantaq. Chay qunqayta lluqllarqa kunanqa riki paykuna confianza seguramente chay muyurirqaku kunan ñami para tukunña usya timpuñami nispapas. Chaysi riki maskachkanku kay ayanta wawqillaykuna pallaykuna mana tarichkankuraqchu. Maskachkanku ayanta chay chaymanchiki maylawkamay chay aparunpas wawqillaykuna pallaykuna. Maylawkamay chay aparullanpas kay panchanchikkunata chay mayu. Cuidaywan, cuidaywan purisunchik wawqillaykuna pallaykuna ya qawan qawanllaya. A veces kayna mayukunapas imapas kachkanyá kay desastres naturales, accidentes. Wañukuyqa wawqillaykuna pallaykuna justamente Yuri Gutierrezmanta rimaspa yuyachkaranchik wañukuytapas aw. Paypas wañukullan unquywan riki. Mas rimari wawqichallay panchallay mas rimari kay programallanchikpi. Chaynallataq, a ver si tenemos más imágenes, kaytaraq ñanchaykusunchik. Imam pasakuchkan wawqillaykuna pallaykuna kay accidente karun Paraslawpi o camioneta kay hayninpanapipas kay Quispi llaqtapipas kunan huk carropas putututurunmi kay Vía Los Libertadorespi nispa videokunata purichichkanku y hukpas turu qipi camionpas waqtan parusqa wawqillaykuna pallaykuna. Kay Vía Los Libertadores mana kikin Vía Los Libertadorespichu, pero ya como kay Vía Los Libertadores puriq ñankunamiki. Kayqa pasakun kay distrito Paras, provincia Cangalli chaypi riki kay Laguna Chiri ima quchay chaykunpas chaypi riki chay carro turu qipirisqa waqtan parullasqa. Chayñataq chaypitaq panichallanchik compañarqa seguramente carroyuqpa ayllunchu o ganaderachu karqa o ganaderopa ayllunchu imaynaya. Paysi riki nisyu wawqillaykuna pallaykuna nisyu. Y chay pasakurqa chisi 7 horasta wawqillaykuna pallaykuna 7 de la noche ya chay horapaq ñuqanchik ña editorialninchik ruwasqaña karqa riki. Y chaynapi chisi mana rimarqanchikchu, ¿no? Kunanña rimachkanchik, pero chisi más o menos 7 de la noche chay horata riki pasakurqa. 7, 7 y media, 8 de la noche chayraq kay willakuykuna lluqsimuchkarqa, pero chaykamaqa ña manaña riki ñuqanchik atirqanchikñachu willakuyta. Wawqillaykuna pallaykuna. Full accidentes tránsito. Chayñataq otro accidente de tránsito waka Paucartambopi Nación Quero. Wakpipas accidente de tránsito wawqillaykuna pallaykuna. Accidente de tránsito chay Paucartamboqa Inca Paucar sirikiaw Paujar chay Incapa churin huknin ayllun Paujar ayqikusqa hinaspas wakpi riki mana kasqachu chaqrunakuy. Puruchalla yawar purucha wakpi kachkanku chaysi chay Inca Paucartambo chaynataq chay sacerdotinkuna Incapa sacerdotinkunaya. Chaykuna riki ayqikusqaku hinatinsi chay riki kachkan muyuriq urqu muyuriq urqupa ukunpi kachkan. Chaysi españolkunapas mana riqchu como muyurichkan urqu hinaptinsi chaypi riki todo puyu. Tukuy tiempo puyu wawqillaykuna pallaykuna puyu ukullapi paykuna chay ukuniqllatas tumpachata rupakacharin chay muyuriqsi puyulla chaysi españolkunapas mana yaykuyta atisqachu. Según chay Paucartamomanta lluqsimuqkuna riki nin abuelokuna kicharikuyta qallaykuptinsi nin, ah, kunanmi tiempo lluqsinaykichik, kunanqa lluqsiraychikña nispa incluso. Chayqaya kachkan hina pawkarpa hina pawkarkuna hasta gringokunawan casarakuspa rika cultura inca nisqanta puririchkanku, chay cultura ancestral nisqanta puririchkanku entero mundoman, pero paykuna incapa vidanta yachasqaku wawqillaykuna pallaykuna. Manan chay Manco Kapak mama ukulluq karqachu, chayqa riki kay Tiahuanacu chaymi riki inundakururqa, chaymantam ayqikamurqaku, chaymi chay Manco Kapak mama ukullu leyendaqa nispa nin. Chay inkamantapas imaynata chay inka rikurirqa, ah, chay wiraquchakunaqa riki manam chiqap inka tayta Dios churinchu, sino sacerdote riki uywasqa warmata uchkupi hinaspa riki como sacerdote kaspan yachachirqa riki tukuyta nispa riki nin. Rumikuna chay blanduyachiytas yachachisqa, chay yachaywan riki wawqillaykuna pallaykuna chay rumikunatapas riki paykuna yaqa mituwan rurachkaq hina riki wasikunata ruwakurqaku pa sumaq sumaqchata. Pero rumiya, pero imaynatay chay rumita blandaqku, aunque kunan si ciencia, tecnología avanzasqanman hina wawqillaykuna pallaykuna es posible qurakunawan ispaykunas imakunawan chapuspa kay rumita mituyachinkus, blanduyachinku ninku, blanduyachinku natinsi chay blanduyaruptin riki formarunku chaymantaqa yapis kaqlla chakiruspan riki kutikuykun wawqillaykuna pallaykuna kutikuykun naman riki kay rumi kayninman nin riki chakiruspan. Mientras chay yakuchan kanankama imaynatay chay preparakunku chaywanmi chay akakllupas rumita tuqun ninkumiki. Bueno, son ya cienciaña chaytaqa nin chaynampata, pero kachkantaq ya leyendakunapas imaynatan chay rumikunata blanduqku riki. Anchaypi riki kay accidente pasakurun 20 kirisqa wawqillaykuna pallaykuna, 20 kirisqa pichqa wañukunman kasqa. Chay pasakun qayna punchaw 4 de la tarde, jurisdicción Japu de Nación Queros. Qaqata ripukuykun carro, chay combi chiki ripukuykurqa wawqillaykuna pallaykuna. Imallapiraq huchallikurqaku chaynapi kay wañuyta tarikullanku, porque paykunaqa hasta Jesustapas nin ñuqaykupas Jesús hinam qawaspalla sanoyachiniku nin paykunaqa milagrokunata. Claro, iglesia o religión ukupi milagro ninkichik, ñuqaykuqa manam, esa es parte natural nispam chay queroskunaqa. Pues qawaychik nación Querosmanta wawqillaykuna pallaykuna, bonita historia yaqa admirakuypi huk parteqa yaqa hukpiqa mana creenapaq hina. Lo único kay llaki riki kay pichqata riki wañurachinku accidentepi, 20 kirisqa kachkan, chay kirisqakuna seguramente suwarnin kaptin chaywanchik atendichinakuchkanku. Llakiya wawqillaykuna kayna pasakuptin llakiya, pima mana llakikunqachu, mana ayllunchik kasqanraykuchu mana llakikunchikpis. Aylluychu acaso riqsisqaychu nispa ninchikqa ni kasuq tukunchikpaschu. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna chaynallataq kaymi suceqa riki rabiapaq wawqillaykuna pallaykuna chay extorsionadores. Chay extorsionador si cartata mandasqa riki empresarioman, señor empresario, negociante, pagawaya tanto qullqita mana chayqa imapas pasarusunkiman nisqa uracham firmaykusqa atentamente gallegos del Anta ninchu kaypi ima ninchu kanpas. Chay papelta apakuykuspa riki kunanqa policiakuna creewanqachiki kunanqa yanapaykullawanqachiki nispan rin policiaman. Y policía imanintaq, bueno, wiraqucha, nosotros no podemos hacer nada. Chay extorsionador kinikuwan ya parlachayku icha bajachaykusunkiman. Chaypam sutin negociar. ¿Ah? Me dijeron que negocie. Hinaptinqa imapaqñataq kay Policía Nacional del Perú sirvikun wawqillaykuna pallaykuna? Manaña cuidawananchikpaq, entonces que desaparezca como institución Policía Nacional del Perú. Chay Policía Nacional del Perú utilizan kunan kay gobierno, tanto kay Boluarte, Jerí, aunque kay tayta Balcazarwanqa manaraq kachkanchu protestas, pero igual punta gobiernokunapas utilizanku imapaq? llaqtata chay represión nisqan ruranallanpaq. ¿Ah? Chay bombakunata, balakunata, chay balines ninchu, perdigones ninchu, chayta kacharispan runa sufrichinallanpaq, gobiernota cuidanallanpaq servikun kay policía wawqillaykuna pallaykuna, chay munaysapa, incluso kay policiakunaq cuidapakuchkankumi chay empresariokunapa chay localninkunata, wasinkunata, negocionkunata, tiendankunata, grifokunata. ¿Ah? Grifokunata cuidapakuchkanku chay policiakuna, chayllapaq servikun. Ya, incluso kaqay empresario richkanqa mana cualquier runachu, empresario richkanqa. Chay ima empresariokunata chay chay policiaman pagaqninkunata chika huk policiata cuidawananpaq niqninkunallata cuidanku, mana chay niqnintaqa como este pata no nos da propina, mejor ya negociachunña nispa mandanakuyku. Entonces, ¿para qué sirve la policía wawqillaykuna? Ah, gobierno kaspaqa policiata wichqaruyman o reorganización ya. Allin maqtakuna llaqta cuidaqllan kaypi llamkanan chayna uwiha sikikunaqa utaq kayna munaysapakunaqa no, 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 chay runakunataqa llamkachiswanchuqa nispa qhari quruyman wawqillaykuna, qhari quruymanpunim ñuqaqa. Ah, pero lamentablemente manay gobiernochu kanchu wawqillaykuna panillaykuna. Y gobiernomi yaykuypi sasata qullqipaq puriy llaqtan llaqtan puriy pasaje, uf. Partido político ruraypi, si bien cierto es un negocio, pero ay wawqillaykuna pallaykuna chaynama. Pero kay municipio chayñataqmi que llaqtapaq llamkaylla Perú suyupaq kay leykuna tikray. Ojalá kay tayta Roberto Sánchez ganarullaspan imatapas allinta ruraykullanman, mana chayqa paypapas rabia imachkasunpas. Ah, pero en vez de Keiko está un poco mejor, pues Roberto Sánchez, wawqillaykuna pallaykuna. Ari kay chirim yaykuykamun mamallayman kunan achikyayman maqtachata qasa yaykuykamus chiricharullawasqa. Ah, temprano qasachaykamus chiricharullawasqa, ñaqallam ukatarusqanipas kamaypi mana puñuytapas tarisqanichu chiriruwaptin. Ah, mejor abrigochaykusunchik kunanqa riki, más bien tiempowan tukuchaykusunchik kay programanchikta hinaspanchik. Ah, kay fotokuna mastaraq chayamuchkan wawqillaykuna pallaykuna, ciertochu kay foto icha llulla fotochu kay, ciertopaschá, a ver kayta qhawaykusunchik. Ah, kaynam fotokuna chayamuchkan. A ver, vamos a ver, vamos a ver. Aja, kaypi total kayla waklaw destrukurusqa tapialmanta o adobemanta wasi rurasqa kay pirqallachu kay, no sé, imayna kayla wakla mastakurusqa wawqillaykuna pallaykuna. Kaq kaypipis kachkan, kayta qhawarqanchikña kachkanña rikina chay editorialninchikpi rurasqa ayta altomanta kay pirqa wichikaykamusqa hinaspa kay pampa mastarukusqa. Rejaschankunapas kas chay rejaschankunatapas mastarusqaraq pampaman kay wichimuspanchu chay nachu pampachu raqrakuykun raqra kachkan wawqillaykuna pallaykuna. A ver, otra fotito kaqaya chay supermercadopi llapa ima botellay waq kakunpas gaseosachu aceitechu wakiqninqa chay nachosmi kay mayllakuna tukuy color chay asnaq chay mayllakuna piso mayllana, baño mayllana, no sé, imakuna chaykunachus tukuy kay pampa mastarakuchkan aceitente. Este es aceite comer a la vista, qillu tapayuq, pero kay wakiqkunaqa son detergentes de piso, de baño, de loza, no sé, imañach kanpas kaykuna. Kaypi hasta qaqakunapas ripukacharisqa nispam chayna fotokunata churaykamuchkanku. Sichum kay más foto chayamunqa hinaptinqa ñawincharichkasunchik. Pero avanzasunchik willakuyta wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq kay Cangallupi, aunque Cangallupi, Cangallumanta rimaspaqa nichkarqaku manam Cangallupiqa ima problemapas kanchu. No, solamente riki ay sutinchaykullanchikmi nispa. Aquí hay otras fotos wawqillaykuna pallaykuna. A ver, vamos a ver de Ica. Kaq kay pasao adobemanta was pirqa, pirqa mana wasichu, pirqa wichikuykurusqa kaynata waqtanparusqa. Ñanpas kaynata raqrarusqa wawqi pasparusqa ñanpas waqtanta riksiki yarichkan kay. Kaqaya kay pirqapas punta wasi kasqa, pero paskarusqakuña wasi kayninta pirqallanña kasqa. Kaypas kaynatamiki lliw partikurusqa wawqillaykuna palaykuna. Kaypipas ahí está otra foto. Tukuy pampapi mastaraykuchkan riki llapa botellakuna tukuy wichiykachimus altomanta chay stand ninku chaymanta. A ver si llega más fotos, vamos a seguir pasando wawqillaykuna palaykuna. Entonces Cangalloman risunchik, Cangallopi wawqillaykuna palaykuna. A dedo proyectota quykunakunku. Licitaciontaqa ruraytaqa rurallankusa, pero ahí está, direccionamiento y favoritismo kanman kasqa. Chaqay lluqsiykaramunña informe de control hinaspa chaypi nichkan kanmi irregularidades. El, chay licitación de Municipalidad Provincial de Cangallo, pim kachkan alcalde, Teófilo o este profe Teófilo paymi kachkan riki, wawqillaykuna palaykuna. Achalma paymi kachkan riki alcalde. Chay chay paytaqa incluso haynata riki apaykurqakum uchku wasiman hinaspamiki lluqsiramun kaqlla riki mana huchayuqmi nispa qarillaña purichkan. O sea, esta maykamaya ciertopas imaynaya, pero ahí está otro direccionamiento. Favoreceykusqaku kay ingeniero civil Donato Salvatierra León, payta wawqillaykuna palaykuna. Paypas chay propuesta técnica chaynataq oferta económica mana riki según chay licitacionman hinachu kanman kasqa. Pero chaqay comité de selección wawqillaykuna palaykuna wakiq presentakuqkunata qipanchaykusqa, chaytam nichkanku riki chay qipanchaykuyqa como chay wakiqkunapa chay propuestan sarutyaymi nispa. Chay nichkan riki falta transparencia, o sea paykuna chay pakan pakanlla ruraron. Chay nichkan riki falta legalidad y igualdad, imanan chay legalidad mana leyman hinachu, mana tupuykunku riki lliwta igualtachu, sino simplemente riqsisqanku kasqanrayku favoreceykunku ninmi riki hinaspa wakiq chay proponeqkunata riki manam qam ganankichu, qampa propuestayki valinchu nispa niykullasqaku wawqillaykuna pallaykuna. Incluso mana chay acreditacionninpas sumaq rurasqachu karqa, pero igual ha ganado, ha ganado. Ganaron riki por direccionamiento, por favoritismo riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces responsables paykunata uchku wasiman apaykuchunku, alcaldechu responsable, funcionariochu responsable, no sé mayqinña, porque tiene que haber algo. Chaqa oficina de controlpi chaypi nichkankuña wawqillaykuna pallaykuna o firmaqninkuna riki, pikunataq chaypi chay licitacionpi llamkaykurqaku, chay firmaqnin kachkanmiku wawqillaykuna pallaykuna responsables. Incluso riki nin huknin huknin chay licitacionman riq 8000 menosta presentasqa, pero igual ganananpaq listoña kasqa, pero igual pay nada más chata churaykusqa yaqa chay licitacionpiqa chay natamiki menos as qullqillawan ñuqaqa rurarusaq niqtamiki favorecinku chay ñuqaqa ascha mas achkachawanmi nispa, aunque sea huk sulchallawanpas menoschawan presentaykuchun, chaymi chay ganador. Pero huk partiqa kayqa yanqa burla wawqillaykuna pallaykuna, porque obrata rurachkan rurachkan qullqi tukurun hinaptinqa qullqi mana aypanchu, mal mana allin proyecto rurasqa kasqa, así que tukunapaqqa yapasqa kachun presupuesto nispataqmi yapaykachinku. Acaso es chay ganasqan presupuestollawanchu acaso chay obrata ruranku? Manamiki. Chayqa yachasqaña ima obrapas wawqillaykuna pallaykuna, ahí está, Vinchos hayka watañataq Ustuna qucha. Hayka qullqillawantaq tukusun nirqaku, hinatin kunan hayka qullqiwanñataq rurachkanku, y ni tukuchkankuraqchu, hayninpalla alabakuspa kaqlla kaqlla ruwasunchik tukusunchik, aunque faltachkan asllaña, pero igual. Hayka qullqillawantaq qispinan karqa, kunan haykatañataq gastarunku y manaraq qispirichkanraqchu. Esa licitación es por gusto, aunque chayqa propio gobierno regionalpa qullqinwan rikaw. Tanto lucha y lucha chaypis avanzachkan poco a poco ninkuchu. Tukurunmanñataq llaqtata servinanpaq. Ma rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay noticias nacionales nisqanta rimachaykusunchiktaq riki aw. Noticias nacionales. Ah, aquí tenemos otro videito, mamallay mama. A ver kay videota riki ikamanta hinate interrumpisunchik ikawan riki, ahí está. A ver un ratito vamos a cortar un poquito. Ah, sí. Qhawaychik, carro richkan, waka chimpaqa timpukuchkan. Tota, tota wawqillaykuna pallaykuna waknata qusnimuspa urqu qampukurqa riki, ñuqam carro richkan. Waytara lawmiki kay bajachkan, waklaw Waytara chimpankunam ripukamuchkasqa. Antes kay bullataq apakaykunan porque kay bullawanqa qamqa chay musicatam copiarukunki nispam suspendimawasun mamallay mama. Estas bullas no debe ir. Bueno, ahí está, kaqlla churaykusunchik, waknatam ripukamusqa. Bien, entonces más fotokuna, videokuna kan hinaptinqa hinallam rurachka, hinallam qhawachkasunchik wawqillaykuna pallaykuna. Ah, aquí está otro también, aquí hay otras fotos, a ver, más fotos chayamuchkan. Ya kaypipas tindapi tukuy pampapi llapa botella, vinokunapas lliwmi riki wichiykamuspan challurukusqa. Claro, vidriochamanta botellakunaqa tukuy pampapi wichiykamus challurukun. Plasticomanta kaqmi wichispapas mana riki tuqyanchu hinachalla riki botella botin hina chaymi huknin fotopi qhawasqanchikmi mastaraykuchkan tukuy pampapi. Kaypiñataq tukuy vinokuna, licorkunachu, piscokunachu imaya kay riki wichikaykamusqa lliw challusqa may chullapas ñuqamantaq kanchu sanuchaq kaypis igual está partido kaypis abierto pedazo, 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 aunque yaqa sano hinam qhawakuchkan kaykuna, pero bueno. A ver, otra fotito kaq kaypis wawqi pirqa kaynata riki sansarukus pirqan kay tukuy pampapi kakuchkan uchpallaña. Altomancha wichimusqan wawqillaykuna kaqi kay local kayqa local universidadpa nisqankumi chaypis tukuy pampapi wakillapi imakunaykakunpis altomanta wichimusqa. Ah, kaypis chay botellakuna qawaychik plasticollamanta como plástico tukuy pampapi montorayakuchkan kayqa mana tuqyanchu aqa hawkallay riki mana wakpiqa fracaso kanchu simplemente sitionman kutiykachinqa ya está asunto solucionado. Pero chay mientras chay vinokunaña chay botella piscokunañataq riki challurukun ya servikunñachu wawqillaykuna servikunñachu perdisqañami chayqa. Aka kaypipas columna waqtan waqay waknapas taraqyupas wichirikurusqamiki waqay kaypis altonkuna viga ninkuchu chaykuna ikataq allintam castigarullasqa kaypipas mastaraykuchkan tukuy pampapi manaña botellakuna kay vino lawpas wichiykamusqa kay vino lawpas huk iskay wichiykamusqam. Kay kaynamanchik taspitiarqa huk lawninmanqa mana chay wichiq wichimuq pakistin vidrio kaqqa wakiqñataq pampapi mastaraykuchkan. Ahí está. Entonces, bien chaynachik mas fotokunata churamuchkasqa wawqillaykuna pallaykuna haykapitaqma pasakurullan kay llaki. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna mas rimari kay programallanchikpi. Chayñata riki rimasunchik wawqillaykuna pallaykuna kay Aeropuerto Internacional Jorge Chávez mamallay mama kaymi allin kachkan allin willakuy wawqichallay panchallay allin willakuy kay Aeropuerto Internacional Jorge Chávez chayta riki kay World Travel Awards nisqan ña hurquykamunña tuputa kay World Travel Awards chayñataq Taste Atlas chaymi Taste Atlas mikuymanta kay World Travel Awardsñataq riki kay tema turismo, construcción, no sé, chaykunata riki llaqtakunamanta riki allin mana allin kasqanta pasachimun riki churanku. Lo peor, lo bueno, lo mejor chaynakunatan churamunku, por ejemplo, mana mikuy atina mikuykuna nispa mikuymantapas chay Taste Atlas churamun. Chay awardñataq churamun riki lugar no recomendado nispakuna churaykamunku a veces ninqa A veces niña churaykamunku, no, el mejor lugar recomendado nispataq. Kunan riki kay Aeropuerto Internacional Jorge Chávez nisqanta riki nombraykamusqaku uno de los mejores aeropuertos de Sudamérica. Mamallay, mama, chaqaya chay premiota chaskikuykun, chayta sutinchanku distinción internacional. Primer terminal aéreo del Perú. Mana chayllachu kay aeropuertoman riki, si bien es cierto chaka kachkan chimpanankupaq, pero runa chaka mana kanraqchu. Kunan qallakuykunku kay semanata qallakuykunkuña chay Santa Rosa chaka nisqanta ri, chay Avenida Santa Rosa nisqanmantam riki chay nata mayu, Rimaq mayuta chimpaspa aeropuertoman, chay musuq aeropuertoman chimpachka. Chay punta aeropuertopa punkuntaq pasachkanmi hatun hatun avenida. Mientras kay musuq aeropuertomanñataq sasa yaykuy kachkan chakillawanqa, autowansi yaykunku, autoñataq munasqanta cobrakun, hasta 40, 50 soles cobrakunku nisqankumiki. Turistakunataqa astawanña riki munasqankuta kachaykunku, chaysi kay aeropuertota masta mejoranqaku. Primera mejora chay Puente Santa Rosa, chayninta riki kanqa peatonal, tanto ichuq law, alliq law kanqa peatonal. Chayñataq chay avenidataq chayna chay Rimaq mayu waqtanta richkan. Chay waqtan altunta chakakunata ruraykunqaku, tanto aeropuerto lawta, tanto kay chay avenida lawta, y chay Santa Rosaman de frente riki rinqa, manaña chaypiqa necesario kanqañachu semáforopas, pero necesario semáforo kanan, peatonalkunatapas churanqaku, moderna construcción si kakunqa chaypi wawqillaykuna, pallaykuna, chakayuqkuna, ukun hawan pasanayuqkuna, chaynapi ama congestión vehicular kananpaq. Pero chay obrata chayraq qallaykunku, chayta tukuruptinkuqa astawan más moderno kanqa kay aeropuerto nisqankumiki. Chayñataq riki kay aeropuertoman riki sasa yaykuyraq kachkan runapaq. Chay antiguo aeropuerto mesa carretera patallanpi yaqa huk cuadrallata purichaykuy riki kachkan, mientras kay musuq aeropuertomanñataqmi sasa yaykuy kachkan nichkanchik. Chaysi riki incluso ruranqaku wawqillaykuna pallaykuna huk transporte, huk tren eléctrico nisqanta especialta chay punta avenidaman, chay punta aeropuertoman, chay punkunman lluqsimuqta. Chaysi chay punta aeropuerto chay estacionamientonkuna kachkan, chaykunapas servikunqa wawqillaykuna pallaykuna kusa kusata, chaysi riki hasta, o sea, puntata rurarunqaku kay chakataraq nichkan, kay chaka Santa Rosa nisqanta, chaymantañataq qhipataña ruranqaku kay chay trenwan purinata, chaysi kay Puente Santa Rosa ninchu chayman chayachimusunki, hinaspa muyuykunqa hasta chay punta aeropuertokama. Incluso kay aeropuertoman riqa kachkanmi que carrompas, bus, carrompas kan especial kay aeropuertoman riqkunapaq. Bueno, chayqa riki mana bultuyuqkunapaq, liviano bultuchayuqllapaq riki kay avionpi purinapaq riki. Claro, cargatapas apaytaqa apapusunkiman, solo que cuestanmiki pasajen. Pero cuestaptinpas wakiq hinatami apachikuchkanku riki. O apapakuchkanku riki bultunkuta. Kaq kaypi qhawaykusunchik mejor con mapita wawqillaykuna pallaykuna. A ver, nos vamos a Lima, Lima, Perú, mamallay mama. Kayta churaykusunchik, ahí está, Lima wawqillaykuna pallaykuna. Kaymi chay Lima llaqta, kamas aeropuertoman risunchik, kaymi chay aeropuerto kaq avionchayuq kachkan. Aunque kaypi mana chay musuq aeropuertota fotota tomankuraqchu, pero antiguo aeropuertota qhawaykusunchik, kaymi chay antiguo aeropuerto, kaq avionkuna kachkan, kay antiguo aeropuerto punkunmiki kachkan, kay avenida Las Américas, kaqay carretera, urayman, hanayman, incluso kay Tomás Valle hasta punkunkama kaq kaypi estacionamiento, kaymiki chay torre, torre wawqillaykuna, torre de control ninkuchu, kay ukuntamiki yaykuykunki, hinaspaqa ya ka avionnikiman qispikunki. Kaymi chay antiguo aeropuerto. Mientras kay musuq aeropuertoñataqmi kay wawqillaykuna pallaykuna kaq kay torre de control chawpipi kachkan, aunque ña qispisqaña, ña funcionachkanña, incluso kay carretera principal, kay Néstor Gambetta kay aeropuerto ukunta pasachkan kayta pasaron kay alton hawanqa aeropuertoña ukunta pasachkan carro wawqillaykuna pallaykuna kay kayninta carro carro purichachkan kay carro autochaqa kayta richkan kaq kaypis autocha richkan aeropuerto ukunta richkan ay karu karuta chimparon túnel ukuta hinaspa kaypiña rikurirun carroqa kaq kayta rikuriramun ahí está otro carrito ahí está. Ahí está un bus, busraqmi richkasqapas kayta kay. Entonces kay hawanpim kachkan kay aeropuerto riki kunan ña funcionachkanña pero kay Google Mappi manaraq qawachiwachkanchik imam kaqtachu. Chaymiki kay ñan wawqillaykuna pallaykuna kaypim kachkan hotel estacionamiento kaymi chay principal avionman qispina kaq kaylaw waklaw kachkan avionman qispina kaq kaynintam avion qispinku. Man avionniyuqraqmi kaypi kachkan foto qipatam riki chayraq kay Google Map modernaptin actualizaptin riki churanqaku kaypi kachkan achkallay achka kay avionman qispinankuna mangas ninku rikaw. No sé cuántas mangas tiene qunqaruniña unayña yupachkarqanichu. A ver, vamos a contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 30 wawqillaykunapaq kaylaw waklaw kaq kaylawpis kachkan iskaylaw. Mientras kay antiguo aeropuerto pañataqmi que yaqa chunkallachu. A ver, kaypi hayka manga kachkan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, a ver, 16, 17, 18. Ya, 18 mangaslla kunan kay moderno aeropuerto tiene doble. Achka runa bajananpaq, subinanpaq, uf. Más bien kay puntata riki kay punta aeropuertotas kunanqa aeropuerto privado kanqa nichkanku. Y kay musuq aeropuerto ñataq chay moderno aeropuerto riki. Entonces ya, chay chakamanta rimachkarqanchik, si bien es cierto kayta riki hamuchkan kay aeropuertowan lluqsimuspa, kay hanachanta chaka riki lluqsimuchkan, chaka temporal, kayta paskarunqakuchu hinachu funcionanqa como auxiliar, no sé, imaynaya, kay hanay hora riki, pero manam kanchu peatonal wawqillaykuna pallaykuna kay chakapi, hinas munay mana munay autowan rinayku utaq chay especial chay buskuna kachkan, bus especial Airbus ninchu chaywan chaywan rinayki riki kay punkum suyaykuspayki mayqin avenidapi suyaykuspayki A B naqchusmi kachkanpas, huknin kay hanan muyuq huknin uran muyuq. Pero maypitaq chay chaka Santa Rosata rurachkanku kaymi riki wawqillaykuna kaq kaypi listochallaña kachkan kaq faltachkan a veces. Kaymiki chay rimaq mayu putkamiki richkan chaymi uqi kachkan. Kay kaq kay listochallaña kachkan ña kaytaq tukurusqakuña kay chakallaña faltachkan. Kay chimpanpim kachkan kay avenida Santa Rosa miki justo chaymi sutin riki Puente Santa Rosa. Justo kay avenida Santa Rosa tupanqa kay moderno aeropuertoman riki wawqillaykuna pallaykuna kaypis riki kunan construcción qallakuykunña moderno chakata riki ruranqaku peatonal niyuqta hasta chay tren niyuqkunata no sé imaynakunata nispa nichkarakupas peatonales todo va a tener. Chakillawan riyta munanki chakillawan pasakunki, trenwan riyta munanki trenwan pasakunki, nawan chay bus especialwan riyta munanki chay buswan o autowan ñuqaqa autowan nispa qullqisapa kanki autowan ya. Kaymi lluqsimuchkan hasta nakama kaq kayta hamuchkan kayta hamuchkan hasta circuito de la playa o Costa Verde ninkutaq riki kay lamar quchaña kay lamar qucha kay lamar quchakama hamuchkan kay machu machu avenida. Ahí está, a ver kayta risunchik, ahí está Puente Santa Rosa, ahí está, kaq kaykamami kaykamallami rin. Entonces kaytas hanay urayta riki chakakunawan ruwaparunqaku ukunta hawanta moderno rikunqa hasta chakillawan rinaykipaqpas nichkanmi kayta chakillawan rispayki yaykurun kunan hanamantaq karusuraq wawqillaykuna pallaykuna una cuadra hayka cuadrata bajamunqa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 cuadras tienes que bajar hasta abajo chakillawan kayta chimpayta munanki. También problema, bueno, kay yaykunapaq problema kachkan nichkarakumiki. Pero nichkanku huk moderno busta riki especial on rail ninkuchu chayta ruwaykunqaku desde kay aeropuerto punkunmanta kayta lluqsimunqa kaykama nas kay mayu hawanta hinaspas kay hasta punta aeropuertokama rinqa. Hinaptinsi kay punta kay estacionamiento de aeropuerto chaykunatapas utilizanqaku normal nispa nichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, Esa es la modernización del aeropuerto internacional. Chayta tukurunqaku hinatinqa va a ser el aeropuerto más moderno. Nikuqa problema kachkan chay hatanta mercadopata hina riki ruwarusqaku wawqillaykuna pallaykuna kayna fierrokunata soldaykarispalla mana mana graciayuqta chayllatam kay programapipas qayna watakuna criticachkarqanchik imayna waknataqa ruraykunkuqa nispa, pero chaywanpas ña kachkanña kaqay según según World Travel Award 2026 paykunaqa hasta kay natapas Machu Picchu chaynata wakiqkunatapas churankumi chay listakunaman. Machu Picchu pero kunanqa listamanta hurqusqachunmi kachkan porque ari kachkan sasa sasa nispamiki. Entonces se viene más modernización del aeropuerto, principalmente transitabilidad. Kunan chakata rurarunqaku hinaspa chay Unirail ninku riki chay especial 30 chaytañataq rurayta qallaykunqaku. Entonces aeropuerto riwaq chakillawanpas kay tukuruptin ya chakillawanpas rinki munaspaqa autowan como cualquier persona o munaspaqa chay especial Airbusta utilizanayki utaq munaspaqa chay Unirail nisqawan pasakunki. Y chayna riki serviciokuna kanqa kay aeropuertoman rinaykipaq nichkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Eso es sobre el aeropuerto. Avanzasunchik wawqillaykuna pallaykuna, ya son ya mamallay mama 9:12 de la noche. Kayta tukuchaykusunchik apurawchallaman. Norma Yarro riki ya kaymanta rimarqanchikña, pero yapachaykusunchik riki amenazachkan kay tayta Sanchezta, Castillotapas vacarurqanchik, kunanqa riki vacasunchikmi kay Wiraquchatapas kay Sancheztapas ganaruptinqa nispa, hinaptinqa paykunam chay riki kay llaqtanchik sasachakuyman churaqa. Entonces manachu paykunapaqa nunca castigo kanqa? Manachu kay Castillo vacaqkunata chaynata chay PPK vacaqkunata utaq chay Vizcarra vacaqkunata manachu castigasunchik kunanqa tikrampata wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi kay congreso yachakurun wawqillaykuna pallaykuna, mana allin pipas allin qhari tanto fiscalmanta, juezmanta kaspapas o gobiernomanta kaspapas sayaykachichkanchu kayta riki, manam paykunam chiqap huchayuqa nispa mana niykuchkankuchu riki wawqichallaykuna panichallaykuna, chaymi chay problema kachkan. Chaynallataq chaynallataq kay mama Delia Espinosa. Imataq pasakuchkan mama Delia Espinosa wawqillaykuna pallaykuna, chaymanta kawchanta imachaykusunchik. Delia Espinosa riki kay Tribunal Constitucional chaskiykun como tercero interés demandante nispa wawqillaykuna pallaykuna, chay demanda competencial nisqanpi chay riki kay Junta Nacional Justiciawan kay Poder Judicial atipanakuchkanku, chaypis kay Delia Espinosapas rimarinqa wawqillaykuna pallaykuna chay audiencia kaptinqa. Ahí está, puede aportar, hacer uso de la palabra en audiencias en demanda competencial entre Poder Judicial y Junta Nacional Justicia. Chaypich kay Junta Nacional Justicia wichichi imanqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Junta Nacional pi justa Junta Nacional Justicia pi llamk'aqkunata qarquna wawqillaykuna pallaykuna, total mana allin ya churakurun. Igual kay fiscaliapipas, fiscaliapis leykunata cambiakuchkanku paykunallaña wiñaypaq tiyakunanpaq wawqillaykuna pallaykuna, hasta machuyanankukama jubilanankukama paykuna munaysapa tiyakunqaku. Chaykunam cambiana kachkan kay Perú llaqtanchikpi. Chayta tukupananchikpaq wawqillaykuna pallaykuna, Corte Superior de Justicia Ica, chaymanta kay willakuy chayamun, chaypiri kay Poder Judicial niykurun 8 wata ya riki kay Anthony Bazán riki tiyakuchun uchku wasipi, paysi riki fiscal provincialta amenazanman kasqa chaynata familianta, chay riki hostigamiento a través de redes sociales, perfiles falsos, riki huk perfilkunawan kay Facebookpi huk perfilkunata rurakuy huk sutikunawan hinaspa riki kay insultanmanku kasqa riki kay fiscalta, chayta riki juez investigaykuspa lliw yacharullanku hinaspa kunanqa chay pruebakunawan sentenciaykullanku wawqillaykuna pallaykuna 8 wata uchku wasipi tiyakunanpaq. Chaynam kayna mana allin runakunatapas tiyachinanku, pero amaya kayna runakunallata tiyachichunkuqa chay fiscal cuellos blancos corrupto Tomás Galvez chaynataq Patricia Benavides chaynataq Junta Nacionalpi kunan tiyaqkuna, Tribunal Constitucional tiyaqkuna, chaynataq Congresopi tiyaqkuna, paykunapas chayna uchku wasipi tiyachunku chay mana allin rurayninkuman hina wawqillaykuna pallaykuna, porque paykunapas mana allin rurayniyuqkunaman kachkanku, manamiki allin ruraqkunachu. Bueno, kaykama riki wawqillaykuna pallaykuna kunan tutapaq programallanchik. Chaynaqa, a ver, kaypi kachkan maschus chay tayta o mama Norma Yarromantaqa. Mama Norma Yarro, kaychatawan yapachaykusunchik. Mama Norma Yarro si kunan nichkan riki, sichum chay tayta Sánchez ganarunqa hinaptinqa anulachisaqkum kay eleccionta, llapachan elecciontam anulachisaqku nispa chaywan hinalla hikutakuchkanku. Wawqillaykuna, pallaykuna, anulayta atispaqa anulachichunkuyá, con tal que anulachiptinkupas hukmiki otro Sánchezmi ganarunqa, wawqillaykuna, pallaykuna. Manamiki qamkuna ganayta atinkichikchu. Kaykuna riki imaynatapas churakuruyta munachkanku como Boliviapi hina, Ecuadorpi hina utaq Argentinapi hina riki aqaya Boliviapis wawqillaykuna, pallaykuna kakuchkan problema. Chay ultraderechaman chay Rodrigo Paz ganaron hinaspa mana atichkanchu kay Bolivia gobernayta, chay apukunallapaq gobernayta munan kay Perupi hina, imayna kay Perupi llapa politiconchik apullapaq gobernachkan, chayna riki wakpipas apullapaq gobernayta munan hinaspa leykunatapas paykunapaq rurayta qallakuykusqa. Chaymiki llaqta hatarispan kay Boliviapipas luchachkanku gobiernopa contranpi. Igual Argentina puro problema, Ecuador puro problema, ¿ah? Más bien maypitaq hawka izquierda gobiernan wak Mexicopi hawka wawqillaykuna, pallaykuna. Colombiapi, claro, problemakuna mana faltachkanchu, pero wawqillaykuna chay levantamientos populares, chay propuestas de paros, huelgas contra el gobierno mana kanchu ni Colombiapipas. Chilepipas derecha ganaron, igual Chilepipas chayraq riki asumikun kay watata gobierno y mana allin gobernaptinqa chawpi watamantaqa watakunapaq kaqlla problema qallakuykunqa imaynay wawqillaykuna, pallaykuna. Así está a nivel ima nisuntaq kaypi a nivel de toda la derecha wawqillaykuna, pallaykuna problemallapi kakuchkanku. Mana chayllachu, mana chayllachu. Imataq pasakuchkan wawqillaykuna, pallaykuna? Chaqaya China, chaypi nadacha rimachaykusunchik. China de la izquierda comunista wawqillaykuna, pallaykuna, Estados Unidosta kay capitalismota ganachkan. Rurayninwan, chay potencia niyninwan llapa Chinapi runakuna riki yachaqkunaqa empresarios multimillonarios rikurikuchkan. Uf, chaykunata riki huk punchaw chayna sábado domingonpi rimana kachkanqa wawqillaykuna, pallaykuna. Kaykamalla ripuchakusaq, creo que no tenemos también audiencia, audiencianchikpas ripukunchusmi, mayna chay kitawachkanchik pitaq audiencianchikta icha aburrikuchun aburrikurunkichikñachu ñuqamanta, aburrikuruspaqa allintaqmiki samachakuychik punchakuychikña. Bueno, ripuchakullani ñuqapas. Tukuykunña Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq.